kay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Awan matendanom iti husla kay. Ay no awan di awan. Anya nga rod marami da ngay. Naa, kasano ang mailabak dagiti murang tangay no awan danom. Amangan no inikatan ni pare Leo ti host nga agturong dito balay. Ni, apay ko mga ikaten na ngay. At adi mi nagkinawatan. Kat kastaunay ti asar na kanya. Ay, unay kan. Idi pa'y nga ibagbagaken ka ang makilangan ka itinasaya at kadagiti kalugaran tayo. Ngam kastamad tar aramidem. Anya nga rod nga iti usaran ta adanom. Pangalaan ta iti pagdigos, pagluto, paginaw, ken paglabata. Mapan ka pala ang itayan ti gayem mo ah. Makilaba ka ijay balay da. Ay na, makapaasar ka mat. Day tangamin makiap-apa ti ammom. Di mo ammo ti makisarita iti nasaya at iti padam a tao. Di mo ammo a kontrolan ti bagim. Anya nga rod ti maramida kat kastoy nga rod mo ti kinatao. Ay, jakamukan ka. Mala, anusam nga rod ati agsak dunukas na. Anusam ti agbagkat. Anya ngay nga rod. Naimbag abigat mo, Mari Juliet. Kastamot ken ka, Mari Layla. Anya ta nakasako abinagkat mo, Mare. Dagiti murang mikin nila kay kumare. Umayak man makilaba dito ayan nyo. Ay nawaw, apay ang makilaba ka kat adamot danom iji balayo, Mare. Awanin, Mare. Nay, kasano nga awanan? Awanin ata inikat ni Manong Leo ti Hosme. Na, apay manan. Anya aga po nga inikat na. Adda kano dida nagkinaawatan kin nila kay ko. Daytoy mo ngamin Patrick. Kasla agbirbirok akanayon iti apa. Uray simple abanag. Nalaka ang makapungto. Hay, anyan nila kay mo, Mare. Di na mo akontrolan ti bagina. Day tangarod ti kagurgurak ken kuha na, Mare. Talaga asaan ngagpampanunot. Ala, makilaba ka laang dita, Mare. Kinapudno na, naggapumat laang iti ayan damanong Leo day taadanaw. Mapan ka man iti ayan da Mari Juliet lakay. Ay nawa, anya taramida ijay. Mapan mo bagkatan ti inlabak amurang taa. Naa, apay mo't ngamin nga imbatim ijay. Naa, agpampanunot ka kade. Nadagsan day jay, saan ko akabailan abagkatan. Ay kat sa gabas sitem ngamin ah. Ay sus, mapanmukit din bagkatan, tapno maisalapay kumatan. Di ka pa'y lang ngamin nakisalapay ijay. Naglaba nga rudmat ni Mari Juliet. Nakababain mat ano makisalapayak pay mat ichay. Aganos ka, tabasol mo matlaang no apay amarigregatan da tao ita. Di mo ngamin ammo ti makipagayam. Nalakakin ka tagsasao, tasan asika tinakangagitin sawang da aliyo. Ay nalakay amok ti ugalim. Nalaka ka makapungtot. Di mo ammo akontrolan ti bagim. Nagadulakid di nga bagbagam. Mano abat siya ti bagkata kaya. Dua abat siya day chay. Agasuman da ita. Ay kat ano sama? At dapay nga tadanom iti ayanda Juliet. Awan ata us-usaran damot. Ado ti makius-usar iti ayanda. Sakit day jay matlaadanong ti pagsibsibog da iti mula da. Kasano ngayon da ita? Agdigo sa kuma, tanagbara ti panawan. Kat awan mo danom dito yung balay. Ano sama? Anya nga ikat day tamat makiap-apa ti paglaingam. Anya nga ita. Inikat dalaki nga rod ti hosta. Hindi ka madalakan bakit? Ibirok kunto. Kaano? Ken kasano? Adda amok adiskarte. Apay, daliyo lang ayat at dadanom na ditoy. Kita ama. Mga no. Amok tar aramidak bakit? Relax ka kadilang. Di nakman ngamin unaan. Kaano nga agpasentro ka, Marsya bakit?
Apay lakay, ada ipagatang mau. Igatangan na kumaiti imulak. Kabaalam ka di pa iti ag garden lakay. Ay nawaw. Napigsaak pa yan niya. Okay, ilistam dagiti gatangag, tagpasintro ak no Martes. Sigurado na itan bakit? Wan lakay. Mala, rugyak nga rudan dagdalos. Tapno makamulak mo tan. Mang tangdan ka laengan no di mo kabailan lakay. Saanan? Kabailak pa'y. Isupay agastos numang tangdanak pa'y lang. Makamu ka nga rod ah. Awang magkidi parikaw, tadam danom iti garden. Ada pagsibog mo no kwa. Si kamot gayam ti lumabas, Patrek, naggapwam. Dita lang, tata. Sa dino adita, Una yun dito alakay. Chismuso mo't. Masapol pa'y amaamuan na ti amin. di kamot sumungbat baraw. Ha? Dita bangir tinaggapuak, tata. Adalay naramid ko dita. Kastaya, Aggar din kay samot manan, tata. kas makita mat, madama ti panagdalos ko. Anya ti mulayo dita ngay. Natang manay. Wan, ipadas ko maran tabarang matsyambak ti mayat apresyaw. Aywan Mayat day ta, tapno at damo liwliwayaw, tata. Sige, agpatuloy ako, tapno saan kay amataktak. Day ta, adumanan ti danom. Nagkapanday ta adanom lakay. Ijay Ay nawaw, sa dino nga ijay. Sige, kargam kit di kita drum. Kan planggana tapno adda mausar. San atila salsalutsudeng. Ang mga no. Awan pagdanagam ta nadalos ti sos day ta adanom. Siguradom lang. No kayat mo, di surutan ta hos. Tapno makitam tinagapuan na. Adayo iti babbalay, tinaggapanday ta adanom. Wen, adayo iti babbalay. Iso nga awan ti basura ijay. Mabalin pa'y kida pagluto day ta no kayat mo. Nagpakada ka iti akin ko kwa. Nalpasin Kanyat panagkunam, jak amo tagpakada. Sige, makamu kamutin dita. Aginanaakpay. Adakon, bakit? Itay pa'y ngururayin ka lakay. Ay. Narabyan ka mo anagaway. Wala, tinarimaan ko ti house. Naawan ngamin ti danom. Ti ambaw kat adda na pugsat, iso abinirbirok kaw. Tagayam, inikat damutan iti buon na. Iso mailagayam nga awan danom asumangpet dito'y balay itay. Asino mat tinangaramid iti kastangay. Narigat tagsasao. Ngam ni Patrick ti limabas iti garden itay. Ada en sukat da ahos ijay. Adda, bakit? Insukat da ti hosda. Panagkunak kat hosda da ijay. Ay, naglokon day taataaw. Nakita na ka. Ngam awan mo kunana nga agpakadakeng ka. Day tangarod bakit? Imbes ang masapak nga gawid, awanan tatatak-tak mag. Ne, awan mo tindanom iti hos. Idin sapay mo trabi eh. Ay nawaw, asino ngay nga tamot tinangikat? Ang mga no inikat ti akin kukwa. Oho, isuda ay tinangaramid iti danom, tapno ibagada ako kwada. Day tamanin ti bagbagakin ka. Agunget ka man nga minen. Una, tanabambanuga ka ng birbiro. Ita, awan man ang danom. At ayumot nga rod ti source. Mapan mo kitaan No adda akin kukwa, makisarita ka itinasaya at kankwa na. Tak man inday ta. Makapaasar da kita tatawa. Naimbag kumamot na isublida intun madamdama. Nagsarita kayo kadi iti akin kukwa iti danom? One mate, nagsarita kami. Ngam apay mo't akas ta tinaramid da manay. No kasta nga rod, urayan ta. Ang mga nuus usarenda. Ay, saan? Mapanak ijay tamat lang. Amwak no anyat na pasamak no apay nga awan sumangput adanom dito'y balay. Agaramid ka man iti karatula dita, Marcia, bakit? Karatula para iti anya lakay. Ibagam, adida ikatan ti hostayaw, takasapulan tayo mo't dayjay adanom. Di da kumamot agawon akasta, tadakarbangan tayo ijay. Apay, insublida manan ti husda. Wan, bakit? Saan akong makasibog? Tay nikat naman ti hos nga agturong ija garden kan dito'y balay. Anya maten ti kasta at tao. Maibusmot nga ron ti pasensya kadakwada.
Ni Patrick nga ta tinangaramid iti kasta. Wan bakit? Confirm nga iso. Ay pumatda di atao. Iti ayan ni Leo ti paggapgapwan ti danum da iday. Saan ka day? Wan, ngam tinaistorya ni Leo kanya, kat inigkat na, tamadi ti panagsasaw ni Patrick kan kuana. Isu mo lagayam Mabitla ang nga raw, tagaramid ak iti dakkel akaratula. Wan bakit? Ibagam adi da basta ikkatan ti host ti sabali a tao, taammo da ama usar da di adanom. No kasta ama ki usar da, ipakada da kumapay mo da. Papanam Patrick, Ay, kwa, tata. kita tamangan no ikkatamanan ti host mi dita. Ha? Makikita mo't siguro amadama ti panagsibog ko. Anyat ka Diyos awan, tata. Di ka gindi di amaw, taamok nga aramid mo dayjay. Apay, danom nyo day jay, aya. Ne, di ka agungot abarok. Makisarsarita ka na sayaat ken ka. Ngamen, at damo't karbangan mi iti dayjay adanom. Da kayo aya tinangaramid iti danom mi jay. Apay nga ihimot niyaw. Na, si ka lang aruden ti makiusar barok. Si kapay ti makapungtut may. Una, tanog sasaw kayo. Kasla ginatang nyo day jay danom. Isu nga ro ti source ti danom ti daga aginatang may. Makiusar kami lang. Di kay matanagan. Ta saan mimot ama ibus day ta? San adakes ti makiusar barok. Nga makisarita kayo kumamot anasayaat Tapno may schedule tayo. San akas ta basta ikkatan nyo latan ti husmay. Di kay katagsingsing po'y tadandani kayo. Anya? Awan pa'y matdanom lakay. Awan pa'y taimot mo day jay alakay. Lakay? Sino alakay? Day jay alakay amor makapaasar. No kasta, danom dagayam tinalam, kunak man no impakadam kadakwada. Pakapakada di tanga. Apay, ginatang da day jay adanum aya. Isoda tinangaramin. No iti source ti danom da tinangalaam, makisarita kamot ngamin ay itinasaya at kadakwada. Agpakada ka tapno amuda. Oho! At dantula aldaw na day jay kunak tumay. Saan nga iso tinangaramid iti danom? Iso adi na imot akasta. Syakla ang timaasar. Ay napangaasim man lakay, saan ko maaday taunget mo ti ipang pangrunam. Maan ano ayan no makisarita kamot itinasaya at kadakwada. Saan mo mo't siguro nga ipatay no kasta ti aramidem. Anya ginadamag ko, nana. At da kanumot saan ang nagkinaawatan da tataamor ka ni Patrick. Danom ti makagapo nakaw. Nay, taapay mat. Dahito mo ngamin Patrick napanaki di inik ka ti husmay. Anya? Insukat na ti husda. Ti pakaasaran mo ni tatam amor. Saan ang nagpakada? Idi kinasarita na di tao. Ni Patrick pa'y ti makaungot kang kwana. Ay sos, talaga mat da dya tao Wen nga raw, isu pa'y laang ti agungot akas jay. Ka iso lang nga ruden ti bidot ti aramid na. Husto matkit di ano binagbagaan ni Tata Amor. Saan ngamin ang makaaawat da dya tao? Nalakapay ang makapungtot. Ura isumot ti adabasol na. Ayan tay bunan ko bakit? Kitaam di Irwar mo man tagda pangusarak. Ay nawaw. Apay kasta tituno ti boses mo. Madlaw ang makaungot ka manun. San asyak ti kalabanan na kita tao kunak tumay. Apay ka di Di mon salutsudan. Tamom na niya ti makagapo. Ay pangaasim alakay, sikat agpakumbaba. Adda nga agpay sukarbangan datata amor iti dayje adanom. Makius-usar talaeng. Agpapada tayo ang makiusar laang. Apay, isoda tinangaramid iti danom aya. Tapno tagikuan da. Ay talaga di ka makauawat. Makauma ti agpalawagkan ka. Limabas mo't nilakay mo dito'y balay itay, Mari Layla. Papanan na nga'y. Di ta barangay hall, mare. Taapay ijay, Mare. Indarom ni Tata Amor, mare. Kunaklakit din no nalpas daytan nga isyo. Saan pa'y mare? Kasano mga main, napangkidi tinagtagba ni Patrick ti husda. Anya? Nakitak nga road, kat ay na, talaga apimudot ti ulok iti nakitak, mare. Hay, pumot daytang asawang mare. Di na mo ti makisarita iti nasayaat.
Apat ti paglaingan day di mare. Awan denggen na asao. Iso pa'y ket di ati makapungtot. Uray iso ti kamali. Kasano no ipasukat da dagiti hos at nagtagbat na. Ay ket ano san naasukatan takasano mga men, day tamang perdi iti kagawaan ti sabali ti paglaingan na. Hay, una yan nila kay mo, mare. Ibirbirok naman ti pagparikutan na. Kumusta lakay? Sukatan, ken tarimaanan ni Patrick dagiti tinagbat na ahusta bakit. Imanugot ka day. Kapilitan makaunget nga rod ni Kapitan ken kuana itay. Apay Mike. Naturod ngamin nga agsasaw ije barangay hulitay. Iso pinasagidan ni Kapitan. Nakababain man ti kasta. San sa mata makarik na itibain na dya tao? Angam tinapatag ket sukatan na. Imbagam ko maasukatan na iti kabiitan a panawon Kapilitan takasapulak met ti danom. Awan pagsibog ko no di natarimaanan dayjay bakit. Nayo naman pa iti kwartak bakit? Mangala ako mamat ngay iti kwartak. Nasken asukatak ti hos at tinagbat ko. Saan ka di amatarimaan? Masukatan kanumit. Dayta ngamin. Kasapulak pa iti lastiko kuma. Anya timbagan ni Tata Amor, sukatam adagos? When tawan kanu pagsibog na iti gardin na. Makaparurod tayo dyan lakay. Ano sama? Si kamo ngamin tinangaramid iti parikot mo. Awan lang arudin danon dito'y balay. Aggastusak pa'y manay. No saan mo ati nagbat ti husda? No nakisarita ka kuma iti nasayaan. Awan ti kasta parikot mo ita. Naimbag nga aldaw yun, Ana Marcia. Si kamo gayam day talay lanak ko. Kasapulan mi nga minti danom, Nana. Iti ayan ni Juliet ngay. As-asidag ijay. Aduda nga agus usar iti danom ijay, Nana. Agsisinublat damot. Adahos yaw. Adda, Nana. Mangyag ka. Tapno saan ka amabanog nga agsaksak daw. Ay na, agyaman naklaunay, Nana. Ngam ada ti schedule tayo Taado tayo nga agkasapulan iti danaw. Okay lang, Nana. Adamot ket di drame. Ayun gayam. Natarimaan ka din nila kay ko ti pinirde na, Nana. Wan. Nalpas makidain. Adadanom iti husmi ita. Pasensya kayon, Anana. Kanayon kumot abagbagaan nila kay ko. Ngam talagaan nala ka makapungtut, Nana. Awan rumbeng nga ikidawam iti pasensya. Ti basol nila kay mo ket saan mo abasaol. Ti husyo mangyag kantaw. Iti kasta, makasakdo kayo iti danumiyaw. Naggapon ti danom. Iti ayan da, Nana Marcia. Naimbag man tayo manugot da. Wan? Umanugot damot lagayam gat. Nagadupay lang ay bagbagada kanyak. Gaputa di mo ammo ti makisarita iti nasayaan. No kastagayam, di si ka kumanti nakisarita kadakwada idi. Kasano ket agpakalaing ka ngamin. Ay nawa, basol kumanin. Basol kumot laki di amin ay. Dayta ka ngamin ti madiken ka. Tadi mo aklunen ti biddot mo. Madi ngamin ti kanayon nga agong unget. May mayat tamat na alumamay ti panagsao tayo. Tauray asino a tao, makaunget no balasubas ka ngagsasao. Alawanan, basol kon. Tapno ibagakken kalakay. Awan na saya at nga itdan ti kanayon a panagpungpungtot mo. May mayat tamat no makisarita ka iti nasayaat. Nang runa pa'y no sika ti adda ka sa pulan na. Iti kasta, nasaya at damot kan ka. Dayta kumati imulam iti panunot mo, Patrick. Ay, nawaw! Nusika ti adda ka sa pulan na, makisarita ka iti nasayaat. Kontrolam ti unget mo, iti kasta, agbalin a nasayaat ti tungpal ti panakisaritam kadagiti masaknan. Laglagi pen tayo kuma nga amin abanag ket maala iti nasayaat asaritaan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.